The trees, the birds, the seas clap their hands, swing their wings, and worship the Lord. So many humans don't want to do it. Las aves, los árboles, los mares adoran y alaban al Señor, y tantos humanos no lo quieren hacer. Que seamos entre los que adoran y alaban a nuestro Dios, nuestro Creador, nuestro Redentor. Besito. No hay palabra como agradecer